warahmatullahi wabarakatuh. Itu menunjukkan jam 00.38. Lumayan hampir larut. Sudah pertemuan malam masuk pada sesi kedua di match pertama. Monitor Galaxy Esport. Ini Galaxy kedua. Kira Mister Mosa Ron Emma Ron Arthur, woi keren namanya Arthur. Irul pelatih Rul daga ulum Rul Bayuan Kakak Ether Sunset apa ini Sarset KMP Rasal Ether Ram SDM apa ini perang ini? Oh, dia perang dengan IPM. IPM rata bro. IPM diratakan dengan FGM. Mantap. Di menit-menit pertama ini IPM sudah rata, dapat 1 kill. Ini IPM Rara, IPM Idang Dilai, IPM 02 ini. IPM 02 diratakan dengan FGM. Oke, kita lanjut pada Ghost Boss Ether Home. Ini Ghost Boss apa ini? Ghost mana itu? Ghost. Oh, Alan Ganteng. Memang ini Alan Ganteng. IPM Costa. Kenapa kok jalan jongkok sayang? Bantu itu temanmu. Ini sudah mau di end ini. Dia lagi war dengan siapa ini ya? Apa ini? Iya. Di brutal, dipelontar. Oh, dengan Trigi Plankton, Oh, anak-anak Trigi ini hampir mendapatkan IPM 01. Sementara dia hanya 3 player. Jadi masih santai di antara wala-walang kasut dan wala beton. IPM 01 ini ya. IPM 01 dapat kill 3. Jadi dapat kill 1. Oke, saya mulai lagi dari atas. Masih pada ternyata Galaxy sisa 2 orang, sisa Mr. King dan Mr. 06 akan berusaha untuk memperhatikan PKR. Oh, ini Kira Mosa Kira Tumangkin Pak Dekron Rul FGM rata lumayan 4 Sob Bos, siapa itu Sob Bos? Oh, Alam Ganteng, sorry. Alam Ganteng FGM kehilangan 1 pemain BM 03 ini, baru ikut di sesi kedua ini. Kron masih main rata. Nah, ini anak Kron mau iso-iso juga 1 orang ini. Kron Oliver, bangun Kron Oliver, musuh di depan. IPM 3G Manggin Bade juga. Kita kembali lagi dari atas. Orang lagi perang. Ini
Lumang, PKR, MR Ban, MR Pirak, Kapten, MR Mosa, Tumagang Kawali, Rul Irul, Baywan Kakang, Letter Started, apa kan nomor tinggal? Oh, kawan alam ini. Ini yang ganti IPM 03 di antara sofa dia. Crown Heavy, Crown ID ini ya. Oh, Crown Noob, Crown Noob. Mantap, rem, patah, tumpah. Luar biasa, anak Krom. Hah? Siapa terigu? Ini dalam rumah. Oh, terigu dengan apa ini? Cantik. IPM berapa jauh? Cantik. Ini IPM ini. Oh, rata. IPM dengan siapa itu tadi? PKR masih 0 itu hampir rata, tinggal 1. Oke, siapa tail tebu tile mau watu. Oh, saya kira tail watu, namanya tile mau watu bro. Ngeri juga itu nama Delah mau watu nih. Ether lagi perang kan ya, lagi perang bro. Perang kawan Indonesia perang posisinya kawan dia lagi perang Indonesia kanalan. Dengan itu entah tadi kawan alam yang lagi perang. Alam lagi perang siapa tuh? Oh iya, rata nih pada 3G sudah rata ini.
King di mana dia? Bayuan Kakak. Di sini Alan, Heidi, Oliver, Mars, ITM. Antara mengintai untuk menjadi pihak ketiga. Ini adakah momen perang lagi? Di galaksi Exodus terjadi momen perang. Oh, dengan kawan Alan ini. Iya. Oh, dengan kawan Alan, dengan Sa2 lawan 3 ini. Kawan Alan masih 3 orang. Galaksi ini masih sisa 2 orang. Apakah kawan Alan akan meras? Karena seimbang. Kawan Alan. Galaksi. Menjadi orang keempat. Ternyata mereka ada yang coba nimbrung. Kawan Alan. Ambil langkah 1000. Kakak juga tinggal 2 orang. Ini mantap ini. Banyak killnya.
satu. Bisa PKR dan PM. Wih, hebat ternyata ini film Mawati. Mawati ini berhadapan dengan BPM sel. Dia sempat menolong temannya. Oh ya, kilim. 2 lawan 3.